Karabük'te, Aladağ mevkiinde oturan Bahattin Yel, evinin önündeki kümesten gelen seslerden şüphelenip dışarıya çıktı. Tavuğunu götüren tilkiyi gören Yel, cep telefonuyla kayda girdi. Yel, tilki bir tavuğumuzu daha kapıp gider. Aç kalmasa buraya kadar gelmez. Afiyet olsun, diye seslendi. Kendisini görüntüleyip seslenen Bahattin Yel'e kısa bir süre bakan tilki, daha sonra ağzındaki tavukla birlikte gözlerden kayboldu. Ve tilki bir tavuğumuzu dahi kapar ve gider. Bizi gördü bu. Vallahi bakıyor. Afiyet olsun. Bu kadar aç kalmasa buraya kadar gelmez. Gidiyor, gidiyor. Kayıplara karışıyor.